Karbi Anglong arlo long inkoira tro constituency ang bongpen Dhansari constituency ta kipa phidun na adim lo me lang tovar pen chenglok break jamaka dure pensi dubomla bonta keram tanga pora hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangkabor ipen ajok Diphu Birla pen Rongplimplam an keselang atovar keselam pithek ajok haladak arat pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan kachurupon Bang solong kedam tanga porahut raratung tovar ke memidat penajok kedam ke bang penchenglo kesokyun ekache pona phana kasik sak lapen loka chale oso maratum kedam ke bang along pinnangana kisung chetong nanglo lahaya kisung pen nang pajok nang ji pupen kedam tanga porahut hadara raratum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan pinpura lo pajiodamlo laso ateng pen hadagarat akar ialong pacheton dunsi Diphu Birla pen Rongplimplam an black topping atovar keselam pithek ajok haladagaratum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan kachuru pajirpon constituency long ke constituency in koira trok ang bong pen ke pap hidun ang bong pen la tai si lo kasi boson na hon non las bo anan kan pen tum la so hawar long la an kaching thura atomon kawe la an ke hinu kaching thura atomon kawe ang bong pen non la so por hud ang li sar Dr. Tuliram Rong Hang sar nu tum han non la so por nang ke ma thap pen a join nu tum ko an ne ke joy wan pan la so tawar nu tum keseleng long lo tum ko an ne ke so ke ne ke che pon ke siksak ke sung se tam non ke joy wan lo Nilitum Dhansari constituency ara rakar I mate Diphu pen Rongplimplam keselang atovar along black topping atovar nang keselam pithek apor KAAC CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan nilitum karjojia phansetami chisik ding loposi Dhansari Youth Association kongchunbang Harsing Rongpi Hidi Sajir Youth Club Maipu Thengtom Rongpi Artungso Youth Club Dunmaipu Rahul Be nabenan parta hadagarong araratum pen pherangkia longpen nang pachini don tu nitum akari Dhansari constituency akari angbong pen nitum CM along damsi la CM abang ning me pik pen nitum han towars ta me sena to wanang banai pilo juntu Rong Birla waya habjan Rongplimplam la bang so towar ke 2000 kwan la juntu council dolo 1952 pen ling road se banai bombs ta me la pona towar aja ke theke banai ne sitame non nitum CM sa alangli ning me pik alangli kang hon the pik alangli ke claim cepaduk pik abang apot si alangli ni tumhan stamela son towar mesen abang so towar nang pilo lasi alangli phan number si kachoro asi CM phan kurwang thu kachoro alam thesi ni nengje News report Karbi Anglong Live